nili tum hoi pe nang tum media hoi upon punya press meet ke hang alam the ke la hello terus nang tum upon nang ke hang pe nang tum por nang ke people tame nili tum kurang tu pajer lo lapen ke pini nili tum press meet hang nang ko alam the bang ke kedam tang social media an stame viral lo lapen social media long tak thang klub lo along an news tame dam lo so bang so putak nili tum pen hakop uthot rada tum upon mate nili rada tum upon ke pachini tu pe media phansi pini nang tum upon ko nang tu hang tu asi kedam tang bang ke nili tum sta khai phansi dem ba ape nili sitame episode si long ke ladak nili contingency long ta youth la presidency klembom lo la pen la pu sitame la ake hai Michael Rong ha alang li sitame CC along legal cell secretary alang di claim lo la pen la pu ake hai Joy Rong Park alang di ke Hillary Pet ladak CC along organizing secretary pusarang di deng lo kasi nona bangke niritum abangke episode si song pen COC BJP along itu kedam tang April 7 hari itu master kasi ke master dalam thebang ke lalo nitum a future mane cicar nang ko gi nitum a future cicar nang ko gi lape nitum a future apan nitum ta ke claim ke dam nangi aside do piglang pen posi nitum BJP along bang mas na ko lo apen master lo lapen non ilitum sarkar pen kali kicherap don kali mate ruling party pen jong si kicherap don kali plotang te acha ta sai dong si tame akisik satu lalu yo asi gedam tang ni tum kichini lo ne si tame episode si pangtar lo amasen ke ni ta central committee lo antar pudun ko lo ke central committee tum bang ke hatu bangke leader yang dapu kisah saya tu pikir. Soalan bangke kado kau biar rata tu cini he, tani puntung tu lo, sambil rata tu tami apikir pun si cini tu. Asal pini bangke kado kau itu manta cetan klar tu dak lo, bangke non kewan GMP kilik hut dan bangke akihai Omar Singh tu so pansi. Hut bangke ke ongdum pen. Ke palong piji phansi ke ngam chejor pon apan chejor bom lu non ke bang ji tarik trade roxier ni sitame that really pedodi about so really lo sitame ke ong du special si song pen cheu si da ka ke yodu ji atu sitame dupika mana tasi pini ya bangke nitum ahok lo nitum BJP lo si ke ngam chejor tang nang li PSLC penon BJP long dam jui lo lasi nang li kedam non nang ke chingbe dun thuji pojan man nang ke chingbe dun tang putu bang nang long nen long nang ke dun tang din nen long bang ke non mat at present nang ke dun bang ke leather tum nang dun chot la leather tum bang pho sin nen long nang dun chot asi nang ke dun jia tum do olang sitame halak ke join nam jia dia mang asap mo emergency chat mane tong chat amasi nang kidun jia tum an nang kidun jia ning hang tum an me nilisi pon un eder lo mane apor asap duri chat per posi nili bang pon un eder lo sitame non nang kidun long le tum an sitame non 17 ni that really do mat de la bang so really long bang si keong dung e special si claim bang pu bang pitu bang ke dak si masoni itum en bang ko la so schedule bang ke ni to confirm lo bang an dak dei hiri penta bang thong ke bag do pom lapen ke borzan penta bang gora phobak do po dak bearong penta do po lapen dak lom la ni tumolom penta do po proper kadoka weapon maximum 100 plus efficiency members bang do po